Selam, paalı dostlar. Açan biz geleriz kafeya ya da restorana, biz göreriz çok dekor işlerini dolayanımızda. Ama her kerä düşünmeeriz onnarın maanası için. Büün bu kafedä bän esap aldım bir meraklı iş. Bakınız. Ne iş için söleer sizä bu skulptura? Kimsä var nicä görsün burada yalnızlık. Kimsä söleyecek, ani bu kahırlı insan. Kimsä deyecek, ani bu aaç insan. Bän görerim burada boş canı. İnsanı, angısı zeetlener, aarayarak yaşamanın maanasını. Bu skulpturada bän görerim beni hem seni. Biz aarêêrız yaşamanın maanasını. Biz bulamêêrız sevinmelii. Biz yapêrız çok, işleeriz çok, üüreneriz çok, ama bu dolduramêêr bizim içimizi. Ne dolduracek bizi, ne verecek bizä kısmet hem mutluluk? Cuvap var nicä bulalım Allahın lafında. Zerä Yaradıcı biler, neçin O yarattı bizi. Açan İisus Hristos yaşardı bu er üzündä, O söledi şaşılacek laflar. Bän geldim vermää deyni sizä yaşamak hem yaşamak doluluklan. Yaşamak doluluklan, o yaşamak maanaylan, kısmetlän. Onuştan bän te bölä yapaceydım. Bölä insanın canı boş olmayacek hiçbir zaman. Ya da te bölä okuyarak bu lafı. Deneyiniz. Varsaydı boşluk canında, aç Allahın lafını, Bibliyayı, varsa o sendä evdä, da başla onu okumaa. Eer yoksa, yaz bana komentariyalarda. Paalı dostlar, eer siz beendiseydiniz bu videoyu, yapın perepost, taa çok insan göräbilsin bu videoyu. Koyun layk, yazınız komentariy bu videonun altında. Kalın saalıcaklan.